no alok bai leijak tei kheto ngorok unglaja asuk ek borok kham khainani khatung khajagai khaileke borok kuni kuni ke al bailai kuni kuni ke saklaini na phakai belai ke tomosa kaya jaga borok mai bolai tongo sak kore na Tini kubang mana borok pararni ongkore mai bor lemanu khate kheto kuplung ajaga mai borjak tamni baga asuke borok kubang makai phaya kene mai bor laina khatini tini sindara osusto bongnogo belai sori hamyamang laijak ni bagai bong khetorong mai bor malailia borok abon bagai paran borok joton bakai nongkore mai bor ilakhe bongno sajo khale kata joton joto dagani no borok phai dol khaye Kenaro bo mothani hoite da bor lai na tam puti jing mothani hoiten boro mothani hoiten joto no phaibayo tipra mothani hoite tipra mothani hoite norok TWF te YTF rok bangma phaijang nugo ajan hoiten phaileu ta na ajagan hoiten phailayo belai khana hambai ni sini mungkhai ani mung Manasi Deborma ang ongkot Kilabarini surasana nung TWF kono jaga rok to tongpus tongo nin puskai ang buma bodolo tongo acha hambai ke kakanarok tini tamni baga jaga su borok kubang ma khai tini oba ke mayorok bol laina nangkha belai ke hambai tamle hamba tini asram bare constitution ni ungoi de west election sera BC ni ekjon member bo কয়েকদিন ধরে অসুস্থ কলাইজাক engei chung khinaka tini BC no chute tei chung mothan chute tei YTF TWF joto milewoi wansung laika bino jeta sam paijagya khaijagya je mai porjagya amono pal khai por na henai phelaika engei jehetu bodo sori hame kalaijak abum bagoi chung tini pomo chuba chumbabe phelaijak kai kaka nang nini sinmung kisari di ang ani sinmung ang blog di secretary inin bumung ro ani bumung Profulla Deborma tinggan bogi tongo an YTF ni local committee president